Mas, makasih ya. Siap. Ditunggu di Bandung. Anjing. Masih tertahan di stadion. Madep. Apa nama madep ya? Munahun. Kasih terima. Balas anjing, balas di Bandung, balas. Balas anjing di Bandung, balas di Bandung, woi. Woi, woi, woi. Turun, woi, turun. Turun, woi, turun, woi, anjing. Balas di Bandung. Wawa di Bandung, woi. Ambil batu anjing. Sok anjing kalem setan. Nah anjing. Nah anjing. Sok sia anjing kalem, anjing kalem goblok. Sia anjing. Kalau berani jangan kalem anjing. Ayo saja goblok. Wah, hono ai tengah tetek. Supertarik Bandung itu nggak? Tuh, itu mana bonek? Ada Surabayaan sing.
masih tertahan di stadion. Madep. Apa nama madep ya? Munahun. Masih tertahan di stadion. Madep. Apa nama madep ya? Anjing, sok culik. Anjing. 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 Anj